Bakit mga dol? Ano? Mga dol. Makakatol, kaya. Di makaya ang purpit. Duha ka bukog, duha po katok yun. Tangga na yung mga tol eh. Dol, Rio na! Tama doon! Pasore, pasore! Oy, sticker! Ano ko sana iso na sticker? Basure, Dol! Basure! Okay, kilamot lads. Okay kayo, kinamot ay. Idol.
Idol. Idol. Salamat idol. Big G Trucking mga idol. Okay.